ingdeng 13 Inter Season Dance Rongkangthir along chepate amei kedopon. Lakha 21 Borjan arlo Karbi Anglong Labour Union aro amahang kepathekpon. Diphu Manja kacheleng 7 Mile atovar atung along Rongkangthir arong along ingdeng 13 kechok lasi kelun kekan kachepate amei kepadopon. Laso amei along manpeng kedo akehai MLA Bidya Sing Engleng sitame chetongdun lapen bangso amei ta alangli rideng pensi kangpuponlo. Lapen labangso arong along labangso amei kepadovek adim sita MLA akehai Bidya Sing Engleng si alangli kedamtang aningkan ahut stage kavedet pensi mei kedo theklongsi matha pen stage pinangji pusi mathalo, lapen kedo adim sitame halaso ahut kachechak ateng pensi penang an ke patangponsi penang an abang ke rong asor atum ta mesen pen mei dopon longlo. Lapen bangso amei kedo adim kepipon thek apot rong asor pen MLA akehai Bidya Sing Engleng aphan kachoro pajirponlo. Lasi pini labangso amei along kachetongdun atum ke lahai henlo. Karbi Lo Charli Asong KSA pen akehai George Timung lapen ari sangho atum pen chetongdun lapen ke akehai Lokheswar Teron alangli ke ladak arong a-president lo lapen ari sangho atum pen cherap chetoponsi bangso amei pachunponlo. Laso amei along man pen kedo rong asar lapen ke ke-ongdung atum pen chetongdun rintisi mei ardi piponlo. Laso arong along kachingthur kedo nangji pu mathasi non kedo amei along ta MLA Bidya Sing Engleng ahin pen tovar sitame puthot chechak tekangthusi rong asor aphan aning parong tekangthu. News Report, 365 News India. Jonghe cultural program le lun kate nang sitame ilitum kacharli bang ilitum ingtonte nangji. Lasi neli Karbi Lo Charli Asong pen dak do-an phusar phisar ilitum korte ingjir thanta nangliphan nangchoningridun abangke ilitum jonghe le cultural program ilitum pachun nang ahoklo. Loss of culture is loss of identity. But ilitum chiteni. Then, our leader normally that improve. Kadokave press media atum aphan pini ladak Rongkangthir Atur Kimi a-club, youth club pen, ki koi, ngetu, cultural night ke-organize pon. Laso along nelitum kachetongdun, neli methang lo, KSA George Timung lo, school a-principal, teacher atum dolo, youth riso ejang atum dolo. Dance competition dopo, lun chepate dopo, kekan chepate dopo, si kadokave arat atum aphan ta ladak rong asor atum aphan kejapon thek apot la Atur Kimi Youth Club asor atum aphan ta ning aronglo, lapen alanglitum aphan ta ansose keklem pon thekji aphan Arnam angno ahirjume hangsi neli la pini puponlo pusi neli pu-iklo. Sir, arlo. Labangso arong along kesemet pinu mat pinu lang lapen kachedeng tovar so kasik sa do labangso tang neli beki pusi. Chuning neli vanglo, lasi ladak open stage nangpulo, open stage pathang-etlo. Penang vanglo nangtum aphan pachinilo je hala National Highway pen Ramhi arong, hala Rongkangthir to Ramhi arong ta dak pis atovar do-ikpo, tender kori-etlo. Lapen moning abangke laso, lason culture night jongsi kedo ponlo pulote laso ahut ke la mesen pe pis atovar pura chelang chepra longpo, dam longpo. Lapen kejun alang abangke dak Jal Jeevan Mission klembomlo. Apot labang ta nanglitum matha nanglo, rong asor do-ikpo. Atheke Rongkangthir ke rong ban ahisap lo, rong mane ekdom ake bana rong asonlo. Ha Samsing Hanse minister do ahut, neli CEM do ahut ta nelitum dak vanglo. Dak la Adorsho rong pusi do isi kimiklo. Nonsi lapu kali puta ahuri si ke ladak rong thepik, Adorsho rong chethang phlup si do. Ladak Diphu town along pela abangke. Jo lason dak unity si do. Dak rong asor riso ejang atum ta kethek ta do, keri ta do. Bisar kindar ta thek. Lapen ke, jo, se ke chokal pi tame aja tame pura theklo. Dak ke Rongkangthir mane Teron arong. Teron arong mane Dengja arong. Aphrang ke ante kam thelo dak Dengja arong. Ante nanglitum ta vang hai deji. Netum ta vang hai. Muthe nang abangke ove chuprek chup amatsi dak arong asar atum thek kere atum tame lason abangke pave che mane dolo sita chepaklang-kle. Apot non abangke kele kechelarlo he. Apot la alanglitum aphan ta choro-iklo. Kardom. Tame sir, labangso ahavar along high school avelang pusi itum birta long, ME school kedo, high school ave, pusi kenangsot lo, alo bon lo ta. Labangke rong asor atum dak itum he. La Rongni Rongthong komat ma kedo atum an, lapen ako LP school rong ko-an do ma lahai atum pen chingvaipet pensi isi a-committee gothon kori nangji. Ladak ke mane aphrang pen lason high school khuliji pulote rong asor si paphrang nangji. Sita non along abangke school khuli do angta, la prior mane ke ko information pinangji government atum aphan. Non ke LP school ta kekhuliji, ba school khuliji pu abang ta Assam government pen keben do. Athe ke pi apot ma dormaha pinangji, sakori pe nangkokji. Apot aphrang abangke ahuri si ke Karbi Anglong Autonomous Council pen LP school khuli ante rong asor konat ma rong isi le do ta LP school khulilo. Lapen loge loge appointment ta pilo. Non abangke teacher appointment pi ta problem, appointment mane ke ko dormaha alam dokok. Lasi state government, central government ta, okol Assam government ta, central government ta, laso abang Assam bo badha do. Provided jongsi government asor jongsi. Om pini Atur Kimi Youth Club ahin pen neli amei phu matlo. Nelitum aningkanvang pusitame 13, aningkanvang pusitame nelitum dance competition piponver. Lapen pining abangke 13 edition anlelo. Lake Rongkangthir 7 Miles alongsi, nelitum hodai ta Rongkangthir alongsi pathik ponlo. Lapen pachuning nelitum aluhi sarpo amen pen MLA Bidya Sing Engleng sir aphan nelitum chohang ponsi la pining stage abang nangpilo, open stage, lapen kaprek kaprek akachingthur avarsai putame nelitum aphan nangpajir ponlo, lapen lapu neli arvi kedo la alangli former president lo, alangli kedosi memorandum chopidun pensi labangso open stage abang pavanlo. Lapen pining abang nelitum longlo, pakan pon longlo pining abang, kadokave mane laso dance competition ke kebihek lapu kalilo nonke. Aphi ong nangthe-onglo, aphi ong nangthe-onglo, pining abangke state level an tame mo keleji angring dolo. Lapen secretary ahin pen le paningje thana. Pachuning nangchechak tekang ateng, pining kepleng abang labangke kachoro ta pinangji. Open stage nangpiji pulo nelitum aphan nangpapleng pilo. Lapen tovar pusitame nangpiji pulo non a-list along tame klangdunlo, seng, tender call lo, labang Rongkangthir do Ram Enghi amo MLA sir pusitame nangtum aphan nangpachini ponlo labang. Lalo JJM pusitame angko nelitum Lunkang Amalin along media, nanglitum media bitung pen achetongdun apot neli nanglitum aphan aphrangsi suri suri akachorong pajirlo. Lapen neli labangso amei along neli non mat ke advisor si neli dolo. Chuning an ke neli president si dolang setame pining abang ke neli advisor ahisap si dodunlo. Lasi labangso Lunkang Amalin labang ke nelitum district level lapu ta kali, state level lapu an ta kali, nelitum ke just lake lapu rong isi, rong rup a-Lunkang Amalin nelitum ke ahokpet ke. Setame vangbom, vangbom, vangbom si neke 2000, 11 along pensi nelitum labangso alun kan amalin kecheng he. Setame labangso alun kan amalin labang ke nelitum non abang ke vangbom, vangbom, vangbomlo district level pu ahisap tame non ke kevangji nangnak asonlo. Nelitum ka non nelitum kadokave la non klembom president secretary atum kachepaduk pen chengloklo ma abarim atum kachepaduk pen ajoine pen non abang ke labangso a-program abang ingdangpik anlo. Non abang ke hong pen kevang setame penang do chuning ke, chuning ateng langdamlo pulote chuning ke Lumding an pen kevang atum ta do. Lason angthak si Nagaon along pen kevang atum ta do. Lasi pining abang setame pining abang ke la-an sose pensi hong pen kevangji atum ta do, mo pen kelang ateng pulote lasi labangso alun kan amalin labang ke nelitum un-an abang ke la-an sose kapachingthur ponji aphansi nelitum bor-ilo. Lapen ke jasemet pet pining ave amei along neli kachoro dam kangtung, kachoro dam kangtung labang ke lalo, nelitum alohi aman pen kachopapon setame Diphu LAC Sir Bidya Sing Engleng alangliphansi nelitum kachopapon labangso ajaimek along. Labangso ajaimek along alangliphan kachopapon nangkok alamthe abang ke lalo. Nelitum pachuning ta alangliphansi chopha. Setame halabangso ahut nelitum open stage aphan abang memorandum pidunlo. Kedamtang nelitum open stage ave. Longle athaksi nelitum kekan kachepate lasonsi nelitum biponbom. Tame pining pen abang ke alangli chuning nangchechak tekang pen open stage tame akimi mo pen nanglitum ta theklonglo. Open stage tame pining ave alang mat arideng pen masi labangso open stage tame kangpu ajaimek kedengpon. Amatsi pining setame alangliphansi nelitum chophalo. Lapen thu alangliphan chorore un-e. Nelitum non Rongkangthir ke Rongbarim ladak ke. Nelitum ha district, itum district council along lelang halaso ahut. Halaso ahut pen arong pinak ladak ke. Lasi halaso pen arong po aphi tame kachingthurthe ke chethansi joklo lake. Lasi chuning labangso MLA sir kevang pen pining Rongkangthir along kachingthur ke nelitum kopi athe pensi kachoropo ma pu lapu-anlo nelitum. Non nelitum ladak open stage alangli ingchechak tekang pen open stage longlo. Laso pen tovar setame longlo. Tovar setame non nelitum hala nang sanction-etlo. Lapen thu adontin langle rep nangji pu pen Jal Jeevan Mission setame nelitum aphan nangpilo. Lapen thu hemso setame nelitum aphan labangso arong along 46 ta pining aningkan nang sanction lo. Non tame ongoing lo, lahai akam non kadokave klembom akam saidelo. Lasi nelitum alangliphan chuning kachohang pen nelitum ale abang ke lahailo. Lasi neli lamthe pen lapu-an singkotpo. Niphai 18 Phre achiklo Borjan constituency keparlo Mukhim Rongpi arong along Karbi Anglong Labour Union, KALU, Borjan along amahang pathekpon. Bangso amei along mei chepahemphupon Sarlong Teron lapen mei athepi kejai lapen alohi pachinipon Santiram Ingti pensi thanponlo. Lapen alohi sarpo aman pen Khorsing Timung, Labour Board Chairman KAAC Diphu, CEC pen President Ajay Rongpi, KALU Peter Tisso, Advisor KALU Bidya Sing Rongpi, Founder Raising Milik, former Secretary Jona Sing Teron, President Bokajan LA lapen man kedo atum an chetongdun. Labangso amei keseng nangkok mate amahang pathek nangkok lake labour atum aphan ansose kapangtang ponthuji aphansi Borjan along tame Labour Union amahang pathekponlo. Lapen angtan along kachongdat dam riso ejang penang an do lapen kithi kejang pen kesung kachetong nang lahai sitame dopik anlo. Lasi halahai atum aphan kekhang thipji aphan methang adim along factory kethe along punon mate tovar kaselam along punon mate kaprek kaprek adim along bang akhei atumsi sai keklem kacherai-et titi lasi lahai kachoklemdun longji aphansi Borjan along tame KALU amahang pathekpon nangkoklo. Lapen pangtangponji pusi sengponlo pusi mei along chethanpon. Bangso Borjan Labour Union amahang epathek chedon sar pen arpu kedo-an kangvaipon lake meiphu Horen Terang, VP Rajen Teron, Secretary Santiram Ingti, Sarlong Teron, Assistant Secretary Dhonsing Tokbi, Treasurer Babu Rongpi, Organizing Secretary Joelson Rongpi, Office Secretary Chinghon Hanse, Publicity Secretary Tinku Kro, Assistant Treasurer Majuli Terangpi, Office Secretary lapen member bang 21 an ingvaiponsi arpu kedo-an choklim thaponsi mei mesen pen pechunpon. Birta pangdakpon Bokajan pen Biren Teron, 365 News India. aphansi choningri bar. Labour Union keseng along mei Hemphu akehai, lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along Labour Union Board Chairman sir akehai, lapen ilitum vangrapet korte ingjir do-an, Karbi Anglong Labour Union along Central Committee President pen chenglok, ex General Secretary pen chenglok, Finance Secretary sir pen chenglok, dak ilitum media korte aphan kardom pajirlo, kardom. Neli pini pi apotsi dak, neli dak vang nangkok ma, te aphrang pi apotsi nangcheng nangkok ma, nelitum labour pangchang aphan. Labour itum Karbi akhei ke itum duk de arat nelitum kenangsot apotsi nelitum pini labangso Borjan ahavar along ta first Mukhim Rongpi along pini alangtum kopailo. Lasi lapuson keseng along ke neli matha abang ke pini arni keme lapen apor keme lo, ningkan suri hini ra ingkoi ra phli aningkan, lapen suri ingkep, hai suri ingkep arni pini apor keme arni lo. Lasi neliphan daito nangpidet aphi ke non neliphan Tuliram Rongphar la nangcherap pen pen, Doctor Tuliram akam aphan pen neliphan labangso arpu Labour Board Chairman nangpidet aphi ke neli labour daito nangkoklo. Lasi ilitum Karbi akhei atum ke dukpik sungpik lapen cholongle jonlongle hang juang hai. Jo lapuson do. Lasi nelitum non kecholongji lapen kingdat kepilu tame itum ha Bangalore, Chennai lason dam-et. Lasi non abang ke nelitum ta lahai kedamde aphan padamde aphan neli khangdunbomlo, lapen lahai kekhang aphansi neli kadokave lahai ta non cherapdunbomlo, lapen neli klembomlo. Along along ta neli, neliphan la Karbi Anglong NC Hills to labangso apha aphan neliphan nangpipajirponlo. Bang CM sir dokok ajoine pen masi, non sorkar kedo ajoine pen neliphan nangpiponlo, lasi neli ta rong asor daito nangpidet aphi ke neli ta klem nangkok, dam nangkok. Lasi non abang ke nelitum chongdat chotdun me phuri le vante itum chongdatdun longle chotdun longle. Ilitum rong asor chojum ta hajira doma pute ave puji, thika choklem nang ta ave pu kogi bang aso akhei si bang nangche. Lasi non abang ke ilitum Karbi akhei si choklem nangpo dak, Karbi ahavar, Karbi arat. Keduk kesung atum reng nangpo. Nai ne hemso scheme punoi, feasibility scheme punoi, bang aso si nangklem-et, nai ne high school punoi, bang nangklem-et, nai ne medical engineering punoi, bang si nangklem la. Lasi jo lahai hui tame ilitum keklemdun longji, kedamdun longji, pen chongdat chotdunlo, punu atum ke thidamlot, jo lahai aphan ta ilitum ke kevan kenangsot. Lapen lahai ta ilitum kangsai nangkok. Lapen chongdat chotdunlo tame vaisa vepin, lasi neli arnisi kedamtang arni ta neli chongdat chotdun pulo. Je nelitum Karbi Anglong arat ke nelitum dukpik sungpik apot nangli ahin pen ta ne prapjin pen department lapen kadokave EM nangpipon nangji, lapen ke nelitum Karbi Anglong arat sisai tame nelitum chongdat chotdun long nangji. Nelitum Karbi Anglong arat ke nelitum chongdat longle, nelitum Borjan arat tame ave. Borjan arat chot ta kali, nelitum Karbi Anglong arat homosti ingkoi throk nelitum chongdat longle. Pusi purhi ke nelitum BEI, EMA, doctor nelitum man bang dopiklo, non ke Karbi akhei atum ta lasi ke nelitum chongdat chotdunpo. Lapen prapjin pen pining ningkan angbong tame bang pharo hini bak ke nelitum chongdat chotdunlo nangji sa neli pudun. Amatsi alangli pulo chok, me-o alam lo. Neli anta bong bor-i-un pusi alangli ilitum akhei speaker Doctor Momin ta alangli pudunlo, chok, ajat tame neli nangchechak ponpo, neli tangcherap nelitum dunbom pusi CM sir ta alangli ta asonsi pulo, lapen DC baideo ta bang asonsi nangpudunlo. Lasi ilitum non abang ke ketovar abang ke ikithu ponlo, lapen ilitum ke government kedo longle dodunbom manang, lapen government ave pulote ilitum thangta longle dom longle. Lasi non media akhei aphan ta nangtum ta pangdak ponbom nangpo, media korte atum, media atum aphansi kenangsot, lapen media jongsi pangdakle pen nelitum klem pangdak pon nangpo. East West Karbi Anglong tame homosti ingkoi throk tame neli non dambom klembompo, neli kadokave ta nelitum la labour kalu lapen labour department laso kelong-et aphan lapen non la labour kalu pen nelitum East West lo homosti ingkoi throk ta neli non ma sengpon lai aphansi neli bor-ipon. Tangte dak Borjan along keseng pini dak first lo ma, ma keseng do-iklo nangte? Ave pin nang pini dak first lo, neli ning arongpiklo pini. Along ko-an sengponji sir, Borjan along ke? Borjan along ke neli ke la arong tinta unte sengpon-eji si mathapo. Lapen lapu East Karbi Anglong along ko-an lo kesengpon tang kedamtang? East Karbi Anglong ke kedamtang ningkan ahon abang ke long phli long pho seng-etlo. Lapen ansi abang ko chengthulo, la non abang non department kadokave lahai CEM sir direction nangpidet aphi non Dhansiri sengdamlo lapen dak West Karbi Anglong senglo jengkha. Lasi non abang ke dak ke Borjan ke pulote neli first lo Borjan ke. Tangte la Borjan a homosti along office nangtum pathik diklo ma? Office ko avelang seta abang nelitum chuniri chunglakpo kethe keding atum along pen neli hangpo chingvai chingsai pen. Tangte non abang ke la labour minister sitame do, ke non dak Karbi Anglong along sitame board chairman abang dolo, EM sitame pado aphan la council, Team Karbi Anglong atum pen Doctor Tuliram pen pen chisi kachingvai diklo ma? La abang ching non CEM sir abang chingvaibom lo sorkar pen.